Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja bucbar, januarir 18 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Bormar online newspaper Irrawaddy News ottún lekédde, Kula Tamaga Luakwar Aṭu Kuzli Miss Yanghee Lee hóde híba Yattedong, Mongdo, Butidong inot madi zaga bo zaga musafer goijjé. Musafer gorí bade, yar bade Yattedongot madi ze zagattún December 31 tarikot madi uggwá video niliyóre sára duniyaiye zulum hondilla gorédde inore zani faijjé. Hé zaga híyanot madiyó giyé buli hoiyóre Miss Yanghee Lee hoiyé buli hoiyóre Irrawaddy News ot madi lekké. Yar bade aró hoódde híbaye aró bout dhoilla bodhoilla noya hóbor ókkol Twitter ot madi dekké buli hoiyóre Irrawaddy Times News ot madi lekké. Mongdor uttore Mog adde military miliyóre Rohingya ókkolore acmanjotto zulum gorát madi asé. Naisafuru hoóde zaga híyanot madi uggwá cycle keri mari háde héndilla uggwá Rohingyare mariyóre suk fúlai di félaiyé, aró gaat madi zohóm diyé de yíanoré zana giyé, zibár nam Nurul Amin, bafor nam Korom Ali. Military adde Moge fúañti miliyóre military buli hoiyóre ibár cycleot madi uiththé. Ibár cycleot uthiyóre ibáre nizoré solaitó nodiyóre military buli hoi uiththé de itará solaiyóre ibár cycle ánoré accident goríyoré ibáyó duk faiyé, yar bade ibáre becá-becí maijjé. Yar bade ibár cycle áno hári loi félaitó saiyóre, kintu Háñtifara sekkéngot madi ibá siná fúna asé dé hétolla buli ibár cycleoré loi félai nofaré, kintu ibáye fiça háiye dé yíanoré zana giyé. Háñtifara sekkéngot madi zehón tazarot goijjé, hétunor madi buzá zadde eggúa military ar eggúa Mog dé híyan. Yar bade Háñtifara sekkéngot madi uzan Rohingya ibáttún 90,000 gua thiañ gunáre diyóre ibáttún górot zagói foijjé, aró ibáre faroillattú súra foijjé buli hoiyóre hoór. Januarir 17 tarikor madi Mongdur uttore Ludeng hoóde zaga híyanot madi raitor 9 baze hodún gorif Rohingya ókkol mas saitó zadde hétunor madi military ókkol luwai tákiyóre military ókkole ítararé gereftar goijjé buli hoiyóre hoór. Gereftar gorí bade ítararé bicí torture goijjé, torture gorí bade ítarattún 6 lak thiañ yó gunáre loiyé dé yíanoré zana giyé, zeçé Jafarullah bafor nam Mason, ibáttu 1 lak. Nur Ankis, bafor nam Nur Islam, ibáttun 2.5 lak. Amir Husen, bafor nam Abdul Mojid, ibáttun 2.5 lak thiañ gunáre loiyé buli hoiyóre hoór. E mamalagan Ludengot madi hás gorí tabbe ókkolor zoriya óiye buli hoiyóre farattún hóbor hoór. Budidongot madi Myanmar government e diyé dé ekkán Pungzeng yíanor háli zagari bórat dé yíanoré zana giyé, zeçé nizor nam, nizor bafor nam, nizor maar nam nize óiye dé hoçé. Yar bade górot madi ki hotá hoó buli hoiyóre ekkán háli zaga asé. E háli zagaganoré Myanmar government or torfottún nobóraibolla buli mana goijjé buli hoiyóre yó hoór. E Pungzeng yíanot madi honó ekkán Rohingyalla buli nizor nize hon koum de, hon zat de híyan nái dé yíanoré yó dahá zar. Yar bade Rohingya ókkole kessúye nobáfi nosintiyóre e Pungzeng yíanoré fill up gorát madi asé buli hoiyóre hoór. Zeçé góror bútore hon hotágin hoó dé hén hoiyóre kessúye Bangali lekké, ar kessúye Muslim lekké, ar kessúye ziyán zane híyan lekké. Kintu añáráttu leká foredde ki? Añáráttu leká foredde Rohingya bad asé gare añára hoóde, añára no Hindu hotá yó nohói, añára Musolman hotá yó nohói, añára Ingirazi hotá yó nohói, añára Bangali hotá yó nohói. Añára hoóide hotá honnúa hén hoilé, Rohingya hotá hoóide. Zodi Rohingya hotá híanoré zodi lekí nofarér hén hoilé, Arkan Times correspondent uggúa hoóde, e form iínoré kiyólla fill up gorá foredde, kiyólla háli zaga iínoré fura foredde buli hoiyóre hoór. Añára hon koum de hían zodi hoói nofarér hén hoilé, añára hítarar hotá loiyóre, tará zeén zeén hoór, héen héen gorídde hétolla buli, añára edún toziya faidde buli hoiyóre, Arkan Times correspondent uggúaye zanai der. Zodi añára zodi endilla Myanmar government e zendilla hoó héndilla zodi gorát tákidde óito gile Myanmar government e añáráre zalaibó de baade honódin cánti faito nodibó buli hoiyóre hoór. Januarir 16 tarikot made Mongdur doini Cóubaindu ziyánoré cítorikká buli hoó, e cítorikkát made mogorifor baade sairgúa Ruháinggaye goruré faní hábadde héndilla dekíyoré Cóubaindur King Sekkengor bule nize baziye zaiyóre itará sairzonoré gereftar gorí sára raitbór baijjaiye, sára raitbór torcharin gorí baade 17 tarikor din binna 30,000 thiañ dóri gunári loiyóre eri diye buli hoiyóre farattún hoór. zeçé Abul Hácim bafor nam Osur Aman, Soidul Amin bafor nam Nur Alom, Soid Alom bafor nam Fozol, Cómcu Alom bafor nam Nur Islam, itarattún beggúnottún raite raitbór baijjá baade 30,000 tiañ dóri gunari loiyóre bul óiye eri diyé buli hoiyóre hoór. Januarir 15 tarík Mongdor uttore Tulatuli hoóde zaga híyanor máze rastar uore mogorifor baade sairgúa Ruáingaré lot faiyé dé hétolla buli Bormar militari ókkole dóriyóre gunari loiyé. Tulatuli hoóde zaga híyanor máze eskulot máze 10 zon foijjonto militari táke, 10 zonottún sairgúa militari neli zaigiyóre rastat máze sairgúa Ruáingaré lot faiyé, zeçé Moloi Mustak bafor nam Kasim Ali, Muhámmod Ahasan bafor nam Muhámmod Zokoriya, Nurul Hákim bafor nam Abdus Cukkur, Muhámmod Rofik bafor nam Sultan Ahámmod, itaráre dóri felaiyóre baade 1 lak tiañ dóri gunari maiggé. Itará gorib dé híyanolla buli di nofaribó hoiyé dé hétolla buli 50,000 tiañ dóri maiggé. 50,000 tiañ yó di nofaré dé hétolla buli 25,000 tiañ dóri gunari diyóre, kurá yó duwá gunari diya foijjé buli hoiyóre hoór. Yar baade itaráttu gunari loi félai baade e sair zon militari iíne Rahámotullah bafor nam Abdu Salam hoóde ibáre yó dóriyóre 30,000 tiañ gunari loiyé buli hoiyóre hoiyé. Hás gorí karfir thaim dé hétolla buli, ratiya dóri faijjé dé hétolla buli gunari loiyé buli hoiyóre yó hoiyé buli hoi hoór. Butidongor Las Mata Badaka Ouzu hoóde yíanor Las Matat máze zaiyóre Ruáinga ókkolore militari ókkole zaiyóre zulum gorá cúru goijjé. Kinisi hoóde zaga híyanor máze Jamal Hósen bafor nam Muhámmod Hósen, Yaháya bafor nam Abdul Zolil, ibáre Miyamma midiyattún golti goríyoré Rahat bafor nam Abdul Suri buli hoiyóre leikké. Noiya Ruáinga ókkol Butidongor Thom Bazar, Ngarengcong, Badagga Ouzu, Mongricong, inot máze Ruáinga ókkolore zulum gorí baade Badagga Ouzure Las Mata zaiyóre dóijje goi buli hoiyóre hoór. Ze manúic duizonoré gereftar goijjé, iínoré Ammétong Nemer máze fargarái diyé buli hoiyóre Bormar hóborot máze leikkér, yar baade zanaiyó diyé. Januarir 16 taríkot máze Butidongor Hatirafara hoóde zaga híyanot máze duwá Ruáingaré gereftar goríyoré Mok Ócuremu adde kessú tabbé ókkole mili zuliyóre thiañ hébolla buli kucíc gorát máze asé buli hoiyóre hoór. Zeçé Muhámmod Alom bafor nam Ali Ahámmod, Húsen Ahámmod bafor nam Ali Ahámmod, itará dini zonoré gereftar gorí baade Mok Ócuremu Lailaing hoóde ibá loiyóre adde. Yar baade Ruáingar kessú tabbé ókkole mili zuliyóre thiañ hébolla kucíc gorát máze asé buli hoiyóre hoór. Zeçé e duizonottún 20 lak thiañ gunari mager buli hoiyóre Arkan Time korespondens uggúaye zanai der. Mongdor uttore Zammoinna Cuedabiyeng fara hoóde zaga híyanot máze beggá zibáre Soitamin buli hoiyóre hoó, ibár boc óiye dé yó 65 bosór buli hoiyóre hoór. Ibár zoriya kessú Ruáinga ókkol farat máze becá-becí tokolif far buli hoiyóre farattún zanai der. Arkan Timesore ek háfta lóti óiye hóbor yíanoré tulibálla hoódde, kintu hóbor yíanoré notulir. Zodi nizor koumoré zodi duk dibar niyot táke dé óito gile diloré hiddú felaiyóre cúndor gorí zindegi guzaribálla buli aros gorér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Timesottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goríle Arkan Timesor daily newsoré faiba dé yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.